Kardom don marlitum, lasi kedamtang a-video along neliphan penang nangkarju atum do. Ye USA atum kopi pusi along tin ma sitame chejokdun lut titi lo, nangthan nangpaklar tha pusi nangarju do. Lasi labangso aputhak itum chethan ponlo ne. Lasi isi kipu do je USA pen dusmon kachibi mate USA pen hotur kachibi lake phere meme. Setame jirpo kachibi hala abang nangphere meme muchot lang pusi pu. It areng ilok pen labangso alam pu do. Si labangso alam itum pini chethan ponlo nang. Athe pi pulo ma abangte USA atum ke latum ke aphutar loklok si kachecho. Lapen latum a-politics ke hijim meme hangyang. Athe pi apot ma pulo tangte latum ke rui tiki ason. Ihin klimdet, ihin klimdet. Latum ke aphrangsi ke kopisi chelang ma puta amena interest. Amena interest chelangdet helang ansi bang interest langji lapuson pen. Amena atum ale kedo adim lo pulo tangte alangtum party sitame chelar phit thekjo lapuson. Tangte ilitum chethan ponlo ne. Konanasi latum chejokdun anglo ma abangte neli kedamtang sitame chethanlo Afghanistan, Libya, Syria, kadokave along sitame atum ke chejokdun anglo. Tangte ilitum pini Afghanistan pen cheng ponlo ne. Lasi Afghanistan along ke ilitum kadokave sitame chinilo, aphrang ke komat atum si rule lo ma abangte haladak Taliban government si rule bom. Afghanistan along ke Taliban government si rule bomlo. Lasi halabangso ahut terrorist asong do Al Qaeda pu. Lasi Al Qaeda atum United States along hadak World Trade Center along sitame attack damphunlo. Labangso ke attack pen ajok halabangso ahut bang 3000 sose amonit atum apran damlo. Labangso alar kehoiji aphansi crackdown lo je Al Qaeda pini atum aphan hai konanasi kachepatu ma kedo adim US pen ajok kiri pangchenglo. Si ribom ribomlo, lasi Afghanistan alongsi do pusi alangtum mathalo. Si Afghanistan adet ke komatsi rule ma te Taliban. Taliban atum aphan hanglo je Bin Laden aphan itum aphan nangpinon pu. Setame Taliban atum setame pipedetlo, athe pi pulo abangte Taliban atum setame approve nangpinon pusi hanglo. Je Bin Laden si ka-attack vek pu approve nangpinon pu. Setame la approve nangpi thekthe pulo tangte netum nangpipe pu. Labangso pidundedet. Labangso pidundedet pen ajok aphi abang ke kopisi cheplang ma tangte United States atum, alangtum military pen arlo tengkheng damlo Afghanistan arlo. Lapen hadak tengkheng damlo, tengkheng damdunlo, penang an halabangso ahut monit atum apran damlo. Lasi halabangso ahut ron chethurphlut khangyanglo Afghanistan pen Taliban atum pen. Lasi chethurphlut amat aphi abang ke halabang sorplotlo. Monit sitame penang an thilo. Je rong aso atum lok si hadak 70,000, 70,000 sose amonit ke hadak si apran damjuilo. Lake rong aso detlo. Lakh isi hi lakh dam elo abangte lakh isi sose amonit si halabangso ahut apran damlo. Labangso pen ajoine si pini arni Afghanistan atum Pakistan aphan ta kelang selet lapen United States aphan ta kelang selet abang ke lalo. Si halabangso apor ahut kopisi keklem kang ma abangte America atum, America asor atum hadak democratically de isi government pangni kanglo, komatlo ma abangte Ashraf Ghani aphansi hadak Prime Minister paman kanglo, haladak a-ruler pinchong kanglo. Lasi aphi abang ke ilitum kadokave sitame theklonglo, aphi Taliban atum chetengkheng damlo, lapen ke Ashraf Ghani aphan ke aphi abang ke arplung phitlo, lapen ke America atum an sitame army kadokave sitame alangtum chevan nanglaplo. Non ke Taliban atum si ako cherai damthudetlo. Lasi alam abang ke Bin Laden alam pensi haladak abang ke ron chethuriphlutlo. Si halabangso ahut kerapdun ke komatlo ma abangte Pakistan atum si rapdunlo, pi pulo ma pulo tangte Pakistan ke United States mate America a-ally lo, ajirpo lo, halabangso ahut ke lahenlo. Don atum pini arni sitame Pakistan aphan United States of America atum ke kachinirling ver ke. Ati setame aphi abang ke kelong damthu, labangso Bin Laden aphan kelong damlo ke konatlo ma abangte Pakistan arlo si long damlo. Afghanistan arlo un-an tengkhenglo, kelong damlo ke Pakistan arlo. Si pini arni setame Indian media atum kaike setame karju ponver ke lahenlo. Je Pakistan ke lake isi terrorist a-country pu ke. Hadak Bin Laden aphan setame hadak si long damlo. Lapen puthot ke ilitum chethan damthulo ne, Philippines. Si Philippines adet along setame komatlo ma chejokdun tangte ladak ta America lilo. Along tin setame America atum ke chejokdun anglo, Hanserong anum plak pu bang bang ipu pu hedi, Hanserong anum plak binonglo latum ke. Kopi pusi neli Hanserong anum plak pu kipu damlo ma pulo tangte ilitum kadokave setame chiniji. Philippines adet ke aphrang ke komat atum si hadak rule lo ma pulo tangte halabangso ahut ke colonial era pu di, monit atum methang methang adet kepangdanglo. Si halabangso ahut Spanish atum si, Spain atum si halabangso ahut Philippines adet setame rule lo. Haladak alangtum si charilo. Si halabangso ahut hadak Philippines atum setame det kangthim long nangji, je kejok van do nangji pu freedom kehang pangchenglo. Halabangso kepang kachesong ahut komat atum si rapdunlo ma pulo tangte Philippines atum aphan America atum si kerapdun chekronglo. America atum si kerapdun chekronglo, hele pidunlo, resim kangtang do-an pidunlo. Lapen halabangso ahut Spanish atum aphan abang ke paremdetlo lapen arplung phunlo. Setame aphi kopisi nangcheplang thulo ma pulo tangte kerem binong kali. Athe America atum si hadak $20 million pensi Philippines adet ke namdundet. Komat atum along lo ma pulo tangte lake Spanish atum alongsi namdundetlo. Spanish atum along namdundet pen aphi kopisi cheplang lo ma pulo tangte American atum epai ladak rule delo. Labangso kachechak un-e, aphi abangke nangchongthuidet pu chechinilo Philippines atum setame, je America atum nangchongthui tanglo itum aphan. Alangtum si nangke-rule-ji pu alam chechinidet pen ajok aphi ke America atum pen setame ron chethurlo. Ron chethur ahut halabangso ahut kopisi klemlo ma pulo tangte Philippines atum ke guerrilla warfare si klemponlo, ingnam ajo si lutlo, ingnam ajo lut pen pham totlo, ajat ajat totlo, lapusonsi chesonglo. Lapen halabangso rat aso atum thipiklo, lapen America atum setame thidampiklo. Athe America atum ke kaike setame latum ke sophisticated weapons di, risim kangtang ingjar poiphai arisim pen loksi kachesong. Setame lapuson lo pulo tangte haladak Philippines atum abangke angthor chelut klip titi. Amatsi rodamdedet titilo. Aphi ke alangtum ta ground invasion korilo, arum pen chetengkhenglo setame chohai dam un-edet. Thi ke thipiklo tema, Philippines atum thipiklo, arat aso atum. Setame lapu-an ake thiang bong setame alangtum aning chepabibedet si chesong thiplo, aphi abangke America atum setame chirui nangkok. Si haladak Philippines adet aron ahut ke kopisi America atum klemlo ma pulo tangte, halaso ahut chemical weapons si use lo. Chemical weapons de kepaklolo pulo tangte hydrogen bomb lahai si ke-use pusi pu, kepaklolo pulo tangte lake oxygen do-an ke lake chojappo. Chojappo, monit atum achethe kevang un-e, lapen ke me kangdak, me kecho, lapusonsi aso nangmanlo. Laso lapen ajok penang an apran damlo pusi pu. Setame pini arni langdamlo tangte America atum bang aphan ke pudun thek. Hey, lason chemical weapon use ri, lason a-bomb use ri, Iran aphan ta pini arni nuclear bomb pasemar longle rek ta lalo. He nuclear bomb semar ri pu. Setame amena atum abangke atom bomb ta use lo, hydrogen bomb ta use lo, chemical bomb do-an ke alangtum ke use laplo. Jo lapuson penang. Lasi setame halabangso ahut Philippines atum aphan aning parun un-edetlo, Philippines atum chepangtang thiplo, chesong thiplo, lapen ajok aphi ke America atum aphan hadak pen sor phlotlo. Lapen lapuson thakthak si ako puthot China adet along setame chejokdunlo. China atum kejoi ke kali, China adet along setame pakludun hak ke USA atum setame arideng do pusi pu, aridengdun pusi pu. Si kopi apotlo ma pulo tangte ilitum kadokave setame history langdamlo pulo tangte chiniji. China adet ke komat atum si halabangso ahut capture damlo ma pulo tangte Japanese atum. Japan atum si halabangso ahut ke capture damdetlo, Japanese atum si rule damdetlo. Lasi halabangso ahut World War II jutdet pen Japan atum US arideng surrender detlo. Lapen ajok haladak China adet ke alangtum iri kangbuplo, hadak surrender detlo pusi aphi ke alangtum army do-an setame chehanglaplo. Aphi ke anke China atum setame freedom longlo. Labangso freedom kelong ke latum kejoi ke kali, athe pi apotlo ma pulo tangte hadak civil war checheng thuplutlo. Kopi apotlo ma pulo tangte isi abangke Kuomintang si japonlo, CCP pulo, isi abangke Mao Zedong si japonlo. Isi abangke Communist Party, isi abangke langdamlo pulo tangte Democratic de, aning kehang atum pro Democratic Party atumlo. Lasi latum angbong si aphi abangke civil war chethurlutlo. Lasi halabangso kachethur along kepangsamdunji ma pu kali. Kopisi cheplanglo ma pulo tangte USA atum ke amena interest chelanglo. Hadak pro Democratic Party atum aphan abangke, Kuomintang atum aphan, hatum aphan abangke hele pidunlo, ason ason artillery pidunlo, bomb pidunlo, lapen do-an ke alangtum jakong do-an ke rapdunlo pusi pu. America atum la-an akerapdun, Kuomintang atum aphan ahele kaman kadokave pador phlup. La-an apador phlup setame aphi abang kopilo ma pulo tangte alangtum abangke remdetlo, Communist Party si haidetlo, malo ma pulo tangte Mao Zedong si halabangso ahut ke nanghaidetlo. La-an halatum aphan akerapdun setame aphi ke kopisi cheplanglo ma pulo tangte Kuomintang atum abangke ha Taiwan adet hadak si chepangsomdam chomlo. Non langdamlo pulo tangte Taiwan adet e kalanglo. Lasi hadak ke aphi abangke Mao Zedong si haidetlo, lasi alangtum si Communist Party si pini arni an setame Communist Party si dobomlo. Si halaso ahut latum aphan masi rapdunlo ma pulo tangte USSR atum si rapdunlo. Komat atum aphan abang lo ma pulo tangte Mao Zedong atum abangke Communist Party apotsi Russia atum ke Communist Party lo pulo tangte rapdunveklo. Halabangso ahut Cold War era pusi puji ho. Cold War aron halaso ahut ke chesongbomlang de, NATO pen lapu USSR. USSR setame halaso ahut ke dobomlang apotsi. Lasi halaso ahut ke USSR atum abangke lapusi rapdunlo. Lapen ke halapu America atum abangke pro Democratic Party atum aphansi rapdunlo. Setame hapu atum abangke remdetlo, Communist Party nanghaidetlo, lapen China pini arni an setame mesenlo langdamlo pulo tangte. Jo lapuson chejokdun ang along tin ama setame latum ke amena interest aphan. Athe hele kaman jongsi pidunbomlo pulo tangte, mo halaso party nanghaidetlo pulo tangte, lake US under si dopo ke. Jo lapuson. Lasi lapuson thakthak si dothulang ako. India lapen Pakistan aron ahut 1971 aningkan setame malo nangchejokdun pulote dak setame lake America lelo. Ajat ason along setame America si nangchejokdunji. Athe pi pulo tangte netum henlo super power pu amatsi ani chepathe-oi. Si halabangso setame ilitum kadokave setame chini 1971 aron ahut setame je Bangladesh aphan kepajok ke komat atumlo ma tangte India atum henlo. Si halabangso ahut Pakistan atum lapu-an kacheneklo, non kedobom Bangladesh atum haso ke Pakistan la hini ta isivetlo. Si halatum, hala dak kedo Hindu atum aphan, lapen ke Bengali atum aphan, lapen kaprek kaprek atum la-an kacheneklo, halabangso kelangrem pen, kacholangrem pen chenglok. Aduk dukpiklo, lasi aphi abang ke haso ke Indira Gandhi si Prime Minister chobomlang. Intervene dunlo, lapen ke intervene dun pen army hele kaman kadokave pidunlo, rapdunlo. Halabangso apor ahut aphi abang ke pilo ma cheplang tangte United States of America pen alam nanglelo, nangtum chejokdunri pu. Setame Indira Gandhi arjujedetlo, arjujedet pen ajok aphi abang ke netum ke nangtum aphan nuclear bomb nangke-attack po. Haso ke Pakistan atum setame avelang nuclear bomb. Amatsi USA atum setame nangke-attack dunji aphan chevan paklo alangtum ahele kaman a rocket socket ekdom nuclear bomb kadokave. Si halabangso ahut ke komatlo ma nangkerapdun tangte lake non ke Russia pulo setame haso ke kadokave pangrumpetlang apotsi USSR. USSR atum si alangtum si chevanlo, nuclear bomb ahele kaman vanglo tovar tonpet. Amatsi America atum abang het lapu kalilo, lapu pute itum arat aso atum ta thidunretpo ma chirui phet kaphere. Jo lapuson. Lasi ining ta chetheno lapen ke akerap ta chohangno pu ke lahenlo America aphan ke. Halabangso setame nangkechejokdunlo ke. Dom ko-an nangpi-etlo India aphan, setame India atum phereredet, USSR aphan chikiklong pen ajoksi halabangso ahut ke Bangladesh atum setame joklo, pini arni ke Bangladesh adet chedolonglo, lapen ke Pakistan aphan setame paremlonglo halabangso ahut ke. Lasi labangso history ke chethan nam-etji tangte dopik hangyang dingpik, Iran aphan setame pi apotsi nuclear bomb pa-use longledet ma, pulo tangte hadak setame pi apotsi Iran pen USA pini chelangselerlo ma tangte la setame dingpik pini chethan un-edet athe kaprek video along le chethan nangpo don atum. Asapso chethan phrui phrui na Iran aphan setame kopi apotsi pa-use longledet ma, aphrang ke Iran pen USA setame jirpo chemepik hangyang, chetokling hangyang. Setame America atum ke Iran aphan ke amena le aphansi use chot, kopi apot tangte jangthu. Haladak Iran adet ke jangthu dopik, amatsi labangso jangthu kachongsok domi aphansi use chot. Aphi ke hadak rat atum chinidetlo, aphi ke democratically, tha democratic tha, hala America pen kapangni dam a government ke abang turpiphitlo. Turpiphitlo aphi abang ke haladak ke non langdamlo tangte Khamenei pune pine halabangso amonit si non abang ke rule bomlo, alangtum si cherai damdetlo. Lasi dopik laso chethanji tangte di Syria along ta lapuson thakthaklo, Libya along ta lapuson thakthaklo, Yemen along ta lapuson thakthaklo, latum chejokdun het along tin setame hedi, si chethan nam-etji pute dingpik, setame pini abang ke un-edetpo, along kaprek video along le angton ako chethan ponthulo ne. Non ni mo pen pubom kopi apotsi nangtum question do ta thek. Pakistan aphan rapdundetlo America atum. Rapdundetlo, athe pi apotlo tangte aso ahut ke Pakistan ke a-ally penak, ajirpo penak, America ajirpo halabangso ahut ke chemepik hangyang latum, a-ally penak. Kopi apotsi a-ally penaklo tangte hala Afghanistan aphan ke attack dam ahut ke Pakistan atum henlo kerapdun. Lahenlo don atum. Isi pen abang ke. Lapen isi pen abang ke lahenlo halabangso ahut ke Cold War era pu. Cold War era apotsi Pakistan atum ke America besi dunlo, setame India atum ke neutral si dokok. Lapen ke USSR anatsi bisi kachingbe penak. Ke USSR Russia pen America ke chelangselet hektik, haso ahut pen setame USSR pen ke lahenlo. India aphan halaso ahut nangkelangselet nangkerapdundedet ke. Lasi dopiklo, chethan namlo tangte di Cold War ke ajat ta kalilo, isi ke result abang ke Cold War penlo, lahai kecheng-i abang ke. Langdam-etlo tangte details ke. Je mo next along le chethan thu nangde don atum, pini abang ke la-ansi than ponchotpo.